ndagufana nka Barcelona nese kwa kabiri kwa gatatu Messi acava muri Barcelona ucibisigura gute ibyo ko yamaze kumva indirimbo yamaze kumva indirimbo ko ikaze amufana nka Barcelona acava muri Barca indirimbo yamucye oy bakuzi ba Star TV 257 unasikonda bakunda cyane gose ni ndamaze ngire presentation papa ni yaje unapendeza safi merci kandi usanga atavyegeza kubwira urabere yari kubimbira manzuri ndirere we nugeze mubwira ko abere bakuzi wa Waka Live TV reka dukorera na shimwe fresh ni bien songo be urazukoreshejwe ikigano n'abajournaliste babiri ko biryoshye Berkis banza tubwire brother hama Landry promoter rero sasa charagira wazi ko yaje kumparira muri carte amaze kumparira agasema hivi ivyuma bro najifanya ivyuma gangu twatondera aba bodyguard tugana n'aba bodyguard unajifanya ngo unajifanya unavalia mamio na video ku YouTube esikia sasa video amaze kuyikorora kuri YouTube rero Melina featuring Akes Dan abavyo baje kuri YouTube barabe maze kwikora kuri YouTube cyamaze ndamusanga mu koti wabo rero bacambye ati oyo video warayibonye tumuzigo warabonye amahera ati modoka zirimo warayizibonye mbe warayipostinze asumira tukiringaho onye ngujya ndirimbo yarishwe n'abigeme bari muri Saudiya ngufise benshi papa na cyane amastati yabo hari abo dufise hari abagenzi dufise usanga cyane istati yawe ari we wigendera ngo yarishwe n'abigeme bari muri Saudiya icyo novuga cyo abakobwa bari hanze bafana ndabakunda cyane kandi mubandanye mugira bagufashije uvyemere kuko nanjye namara mubandanye mugira mu supportinga ariko ivyo by'uburyo nta buryo bwavuye namera baguha ariko ivyo mafashe byose composter cyangwa gukora ama challenge much respect wait hama rero cyaramushikana mbwete bro video izimvyo warayibonye video isomizinde warayibonye ati narayibonye kandi ukubikora neza wanashimye ndayizi yose ku mutwe acara yiririmba yose nabati bro kumbere wewe ntabwo wabigiranye inzigo cyane umva mbere cyane mutahura rero nicyatumira muvumbura kumwumvisha new song wamubajije ati ese warayibonye warayumvise ukuriza imvyo warayibonye gwego n'amasara matagaze ngufise quality indirimbo yarasohotse novuga yuko mwari kumwe na Akes Dan numwe mu baririmbyi novuga yuko bafite indirimbo hit song nyinshi no muririmbyi wa mbere yumvirije indirimbo ya mbere aravuga ati papa respect sana kandi bonne chance imbere ni heza ni benshi bankeje ba Fabio barankeje ba Obelix barankeje uravye no kumanani wigiye no kuri channel yanje ya YouTube Obelix umuririmbyi twavuga yuko amaze kwandika izina nk'abandi umuririmbyi twavuga ati nk'umustar ni benshi sana none nakubwiye Fabio nakubwiye ni benshi no kubwira vraiment ni benshi gusa nuko gusa bisaba kugenda kuraba telefone nkaraba abantu bagiye banyandikira bankeza ariko ico no kubwira cyo kuko je umuntu ankejeje ndabimushimira ariko sindabigumiza mu mutwe cyane ko buryo no guma ndavyirata ko cyane kuko iyo wirase cyane bice bikugora kukirana gukora cyane that's why rero iyo umuntu ambwiye ati courage cyangwa investation ndamushimira hama ibintu kagenda fresh wamaze kurondera indi content tugaruka dusubira inyuma gato kujya video ya Landry promoter kwanza ikakunjanya sabo nakuye mamida kunjaniranya brother tusubira inyuma gato kujya video ya Landry promoter mbega wabonye umugabo w'ujournalist wavushobo jewe ndakaze wabanye ko namuvumbuye ataje ayiteze ni wabo taho narinzi muganda hamenya je n'uwindane akabona hafi nshike mu cyumba je kuvumbura je ntivyo nanira bisigura ko Berkis agiye kuba n'umujournalist basigiye kuba umujournalist abo journalist barafise benebwo ariko je singiye kuba umujournalist ariko nyaza ko ntivyo nanira Berkis no munsi yambaye ipataro yariwe n'imiswa ya miswa imwe Cameraman, kamera neza. Usanga ariko yikamere neza. Yariwe n'imiswa. China na nimbeba. Berkis asigaye atunze imbeba ntavyazi muhira. Uba star boy mwana kwinjira. Oye, urabona ko ubwe ngipantaro yagize. Yariwe n'imiswa. Bakuzi ba Waka Live. Berkis. Arakwinjiriye. Reka ndakubwira ati Felicitation ku ndirimbo siko. Thanks sana. Meze neza ntiyariwe n'imiswa bayita Deshire. Bazi umwishure brother. Nibaza yuko jewe mu Burundi bazi ko tamurimbye duhiganwa mu kwambara. Nta nuzo kwiga duhiganwa. Nakese uramushira. Kese nzori ndapfa ta muntu atamuduhiganwa mu kwambara. Nakese kubateranya na Akes. Naona sasa. Ashaka wishure. Naona sasa. Oya wavuze kurusha baririmbyi bo. Je nibaza ko barabizi ko n'umujyo muririmbyi wambaye yambara amameshi kandi yambara fashion zo kugwego. Ivyo kumbaza Akes ndamwubaha afite byinshi bazokora kuri Berkis kandi ahari hose much respect Mr Merina Berkis iyo turiko turavuga ikintu tuba twifuza yuko n'inyungu iba ku muririmbye canke akanotsi kaba kenshi cyane mbega muri music uri kurakora urabona kuri kurabaho uri kuraronka isukari canke akajumba But you know, Vuga yuko right now
nta vyinshi byatandi ndashikako ariko ivyo maze gushaka ko ndabikeza music kubera ko music novuga ko muri no mwanya ni kiragira icimfashije cyane gusumba n'ibindi bintu by'ubuzima busanzwe même si ubona ata amakonseil umuntu ajyamo ataki ariko tubadukumenya twigaho nyene brother ubuzima by'amakonseri ikiye numva ashaka kubaza iki kibazo mbega Big Chris tumwitege ku bintu by'amakonseri ryare ku ma stage akomakomeye ahura na basadbi aja kuri stage imwe na basadbi ba Big Fizzo Big Chris tumwitege ryare ku iyo performance rero baze ko abo bose uvuga tumaze gukora kuri stage y'abasadbi tumaze kujya kuri stage imwe y'aba Fizzo tumaze kujya kuri stage imwe kandi hose nakupita basabwa bagati much respect kandi nkaronka feedback igisandukanye nibaze ko gihe twakonye na Fariaz yarampamagaye amfatuka ambwira ati bro kumbe uko narapia hivyo peti yangu uko narapia hivyo kumbe na cyane tukiri ngaho nyene bavuze yuko aho gukora featuring y'indirimbo gukora featuring n'amafoto tubona ifoto iri kumwe na Big Fizzo rero kivuga amaze kumbwira ivyo amaze kunkeza atangazo na rap yanje ati bati duze muri bank to boyenda guhinda yimbo none pourquoi pio ndirimbo ntashobora kumubwira ati sa Big bro zuteka zutiye kora sibagende bagira bagwi ivyagusa vuba uzisora ku buntu sasa no si wangu ku buntu iyo umuntu yashimye akazi kawe akagukeza akakubwira ikintu si n'ibintu byose c'est normal n'ibintu bisanzwe yakunze akazi kanje aranshimira abana ko yo tutatije gatuje kuri Melina tugira aga freestyle gato Melina nwe Melina niwe fana niwe fana yacu nteri poto mfise urukundo ko vuga mfakmise ko urutsa aba miss bose ushira hasi ni urira bis kweli uri bis ufise agapo nk'abahindi uranyica kuvyo bijambe niyongi di Melina ndagufana nka Barcelona Melina urasumbana Sharila ni na my love mbe Adamu nawe ever kuguheba never love you forever and ever afise agapo nk'abahindi bisigura yuko abarundi kaza tagapo baragafise mugahe kino mudatahura ndagufana nka Barcelona nese kwa kabiri kwa gatatu message ava muri Barcelona uci bisigura gute ivyo bintu ko yamaze kumva indirimbo yamaze kumva indirimbo ko kaze amufana nka Barcelona acha ava muri Barca indirimbo yamuterwa wait bisigura je neza barandeka je bakuzi ba Wakala TV bisigura ko Messi yavuye muri Barcelona kubera ijya ndirimbo Melina basubiremo kajya kantu ne katumye ava muri Barcelona Messi Melina ndagufa nka Barcelona Melina urasumbana Shalila ni na Messi acaragira ubwoba cyane muri Barcelona acarire cyane nina nabo babanyandika ati none uwo muntu adusumba ninde mutwereke sunonde abana mu Rwanda sunonde kana mukobwa dukundana asumba abo bose rero umukobwa mukundana yitwa gutega Big Chris nibanga vuba ariko uri mu rukundo papa uri mu rukundo cyane yazanye inzobe namavuga ko yiyambiza nawe gato reka dusubire inyuma gato yari ikintu okay hari umuntu yigeze kunyandikira message Big Chris bivanye n'ikiganiro twakoranye kuri Star TV 257 avuga yuko atagukunda bivanye n'ukuntu ukunda kushira hejuru ngambara miliyoni n'imiliyoni message ija kuriwe kuko yarabinyandikiye nanjye mvuga ati umunsi tuzokorana ikiganiro uzobikubaza ugire akantu mubwiye sibyo papa Bocho novuga ni baza I don't care for that ntaco bintwaye ivyo ko umuntu atankunda ku kintu kanaka nibaza ko ibintu bisanzwe kuko naho nokora nabivuze naho nokora ikiganiro ndiko ndasenga mfise Bible vuga tujya muntu yigira arasenga kandi adasenga just abantu turagoye ariko cyo nambwiye ko nakunde basi music yanje ariko ariko kuba umufana wa interview aho umufana wa music kandi nako twoca duhomba kuri interview siya niko ndavuga hama mwe namwe muzoro nka mahera y'ibindi kwanza umufana wambaye icyo atangura gukomanta fresh cyenda y'imugabire cy'imugabire 1 2 3 wambere mwatanga gukomanta iriza ndayimubikira mwatanga gukomanta cyandona usumenga yaracuye je namba ikintu gicuye tereke neza mafuta man umujya ntuze yo gushyira hasi siniko ndamushyira hasi umufana wambaye atanga kugira gukomanta azo cyandonda nayo cyane nazi ko twomwiruka kwanza wadusaze mu kiganiro oya nana kimwe nibyo numva ko namubajije ibintu bimeze fresh namubwiye ko aberewe kandi yashyize ku gisuko igisuko mu igisuko kizimvi nanga menshi n'amafaranga brother n'amafaranga bakuzi ba Wakala TV cameraman naona ona sasa bakunzi wa Star TV 257 none tukumwe na Big Chris mbega aho wari wifuza ko indirimbo shobora kugushikana mu gihe wari uyisohoye iramaze kwa gushikana cyane uracagura imbere nibaza yuko
nama nayivuze jewe nkora miss yose I know I'm star ndazi konzwi c'est vrai nta muntu atanze everywhere ariko je nkora nk'umu upcoming gitangura kubera ko sinkora kwa nduma sinkora nk'umu upcoming kwa nduma upcoming no I'm star ariko nkora nk'umu upcoming kubera ko mbashaka gukora cyane indirimbo yashitse ahantu nanje ubwanje nipfuza kandi nari nizeye ko yoshika ariko right now ndacashaka kwishika kure do please kugira nshike kure nanje cyane kuko mba nkeneye kuguma nkora cyane mba nkeneye kwindirimbo ishika kure cyane kugira mu misi za mwumva ati Belle Chris ari muri concert na Chris Brown. Indirimbo yakozwe nande, amasanamu yakozwe nande, audio yakozwe nande? Indirimbo yakorewe muri Jimmy Dizzy iheraherezwa muri Waka Record, Waka Record hama ikorwa na BBM na GN Qualiza na harimo na My Dementia Akes Dan much respect big bro hama video na ikorwa na Mob from Waka harimo na My Day abantu benshi nabashimira bakina ba Idrissa abandi n'abandi abantu benshi bakoze video twarabonye murimo Fabi Love n'abandi baririmbyi kuko gushiramwo Fabi Love muri video byagufashije iki byakunguye iki cyangwa byakugabanuye iki? Icyo navuga ntacyo byangabanuye ahubwo byarakinyunguye kubera ko Fabi Love kujamwo Fabi Love ni blend nini afite izina ryo yubatse imyaka myinshi kandi no muraperi naza ko mu Burundi uvuze ati muraperi mu Burundi Fabi Love ramwumva icyo navuga nibaza yuko kushamo Fabi Love first ni just support kuko abafana bi ndashobora kuba mfise abafana je batafana sero bavuga ati harimo Fabi Love ugasanga ntagiye kuraba video kugira arabe wa muririmbyi yiwe afana nibaza yuko niyo ni blend nini mbashizemo kandi strategy nziza itaza bari bo bose icya kabiri naco Fabi Love kwa kumushiramo kugira first supporting nka Young Blow you and then kibicibutso kuko sinzi kurabona nka Leivani yuguye ntuzenya New Level Studio next level ya next level record harimo ba Diamond harimo ba Michael Jackson haya byafite bisigura swat umuntu yagufashije umuyidore wawe ikinini rero Fabi Love ndashobora kumushiramo ko ari umuyidore wanje nkamushiramo kuba ari mu big bro nkamushiramo ko ari umuraperi afise blend just harimo kubera ibintu byinshi of course Belle Chris umaze gusohora indirimbo Melina ukize kuri YouTube channel yawe indirimbo yawe Melina mbega YouTube channel yawe kuva ushirako ijya ndirimbo umaze kunguka kuri YouTube channel ku buryo ushaka kubwira abakuzi ba niyo ndirimbo maze ko ama like menshi niyo ndirimbo maze ko aba followers benshi niyo ndirimbo maze ko ama feedback menshi no mahera ya diaspora arayajya navyo nzivyo festival Reka ndagushimire Belle Chris kurande rw'iwanje novuga yuko ini Star TV 257 akajambo kagenda gatumbera ku bakunzi ba Star TV 257 bwadushe dusa nabasozera tuje mu binde papa abakunzi ba Star TV mubandanye mu supportinga Belle Chris mubandanye mu supportinga Star Boy kuri TV yiwe indirimbo Melina mugeze kure abatayikora mugena kubiraba mukora ama challenge menshi mu ndungikire Facebook urabona nimero zancu kuri WhatsApp and then mbigende dufashanye muri rwa rukundo kugira suri ndabahinda indirimbo hama mugerageze bari madukwize 50k tukwije 50k ati dukwize se Imana ibahezagire mina yenda je nabasanze ngaha reka rugenda basige ngaha anje